Tsoom phooj ywg, hnub no ces nyab Hmoob Thaib yuav pes cog txiv lws Suav na. Tag nrho cov no ces yog 40 tawm daim os. Teb chaws no ces peb ua yub li no ces peb mam cog, peb tsis cog rau hauv av, tsis cog noob rau av no yom, vim rau qhov tias cog noob rau av ces ntev ntev nws mam li tuaj thiab yus tau tu nws ntev ntev no ces yog yus cog li no ces, yus cog yub li no na ces yus siv sij hawm li ob lub hlis xwb ces nws tau de na yom. Ces peb yuav pais os. No ces kuj tuaj txog teb os, tuaj txog kuv cov teb txiv lws Suav lawm. Hnub no ces yuav cog phab puag tim no lawm. Ces muab txiv lws Suav thau li no tag ces yuav muab tua tshuaj rau tso mam li cog. Teb chaws no ces muaj muaj kab na, muaj muaj kab ces yog koj tsis tua tshuaj rau ces kab muab txiav tag na yom, kooj muab txiav tag ces yuav tsum tau tua tshuaj rau mam li coj pes cog. No ces twb tov lawm ib taub tshuaj no, tov lawm ib taub tshuaj no ces muab nws tua tso mam li cog. No ces daim tom no tsis tau ntub, tso tua daim tom no kom ntub me ntsis thiab mas. Ces tua tshuaj li no, kuv thaub mas tub nkeeg txaus, nas li no nws twb tsis kam ev, nws nqa li no tua xwb na. Cov tib neeg no xyov yog cov tib neeg tub nkeeg los yog tib neeg muaj hlwb tsis paub hais li lawm. Nej pab nrog xav seb yog neeg muaj hlwb los yog neeg tub nkeeg los yog neeg muaj tswv yim es tsis xav siv dag siv zog, siv tswv yim xwb. Rau fais kom loj ntsis. Koj twb yuav ua kom nrog kua zig tias koj rau fais kom loj thiaj thawm. Koj twb tias ua tuag tim tsev tuaj yuav ua nrog kua zig no ne. Es thiaj tsam thiaj tsis tua tsam ces nrog kua rau koj lawm ne. Tsis muaj tso ces tuav twj ywm mas. Tais ko koj kav tsij noj pliag kuv mam rau tais kuv. Noj su, tsis muaj tsis noj su lawm. Ob hnub no ces ua teb ces tsis muaj nyiaj yuav nqaij noj, muaj nyiaj coj mus faus av tag os. Muaj nyiaj mus faus av tag lawm ces ob hnub no ces tsis muaj tsis noj. Noj zaub, cov no ces zaub iab kib, cov no ces lws tuav kua txob, ho cov no ces yog taum hau zaub tsuag, no ces kua txob, no ces noj li no xwb lawm. Kiam roj me me aiv no ua poov. Khwv khwv li. Tsam no ces peb cog lws suav tag lawm hnub no. Tab sis tus niam tij hab tij laug niag tuaj ntxiv ntoo yas ces ob niag ho pab wb cog ces wb cog es, wb cog tag os, wb cog tshuav qhov me me no xwb. Xyoo no tsis ntau tshaj tab sis mas laj khav tseem zoo rau qub hab. Niam hab pes yuav daim teb nraum, maib daim teb nraum cog ne, nraum laj khav no. Ib tsoom phooj ywg, Nej pab caum kuv cov txiv li suav thiab nawb, pab caum nyab Hmoob Thaib cov txiv li suav seb puas tau de os. Hnub no ces nyab Hmoob Thaib kuj cog txiv li suav tag li no nawb. Cog tag no ces hnub puav no ces txiv li suav ciaj ces mam li tuaj rau pom thiab tuaj tua hormone rau txiv li suav yom. Ces kuj nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab kuj ua tsaug rau nej cov nkag los saib thiab los txhawb nqa nyab Hmoob Thaib os. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm daim nawb. Ces